Bayap song kaisa koktwma kaham ekabak khaiba kung chujanai koktwma rokno tini norok bagoi video swnam tubukha abo hwnkhe kaisa takhok Sahan Debbarma hanai khowai ni bo tabuk kaisa South India no South movie rok khai tongo ga jaga bo khai tongo hwnkhe bo tabuk sakjora kaitha movie khaikha Rustom Biswasam tei Dil Dadak Dadak bo tabuk sajora kaitham movie khaikha South India no ga takhok belai kheno kopal kaham jago South dogo thangoi bo movie rok khainani chance mankha ga chini TIPRASA ongoi Kwrwngjak TIPRASA ongoi South Indian dogo South ni movie rogo film khainani chance mankha belai kheno takungni laki hinui saimano hingke faide chung tabuk bobai phuningtwi kwrwngnai mani chung kisa khlainai laiano hingke norok bo khlainai di hingke ang nono kaisa phone interview nana ko call khaimani hingke chung to agi o kebo saimia je no South Indian film rogo samung klai dong hnoi piano tini chungno share khaina bagano chung abono saimang kha abo to belai kheno kungchuk jangnai jak kok hingke tabu kok hingke nung boyani simi samung klai dong mani South Indian film rogo ang abo emakai 19 bukan dirong na 19 2019 business semina hingke nung tabuk sakjora koita film rogo samung klai ka tab apro go je tinta mudre khai ole tinta na hingke amai ke bro tab washo thang film shooting na ota go hingke bahai experience bahai restaurant lagi kata kaham borok je role yo borok mane borok nai di ta role lori ke ama bisa makala ta acha hingke nung film no kare amne ke tam klai dong anda amno kare injang tabo jo kaisa film ko karna mane film mo rang ko sa khayta jabo go film sarta din nogo batang din nogo tabo ne samuk lai jang ta acha hingke je nung je film rogo je rule klai mani aborong ni kai ni salary rok kai bahai abo da payment rok ta abo din hisabe mano per day hisabe ta na din hisabe acha hingke tabu buskang salo te buda nubi mano ni am hai South Indian film rogo abo to ano nai esa mane hanya konsen tongta mau phaisi na hoje esa mau phai ke ne mane phaisi na ma tongta acha lo kam kok belai keno do hambai do hingka nung dakino nubi manai hingke bayap song rok khnai mangkhana bobai kok salaimani takhok Kwrwngjak hingke khnai mangkhana rok bo kaisa film khaikha tei bo tamo khai tong tei buskango nugui de mano bo film rok no bo sai khnareka hingke video tini bagai asung nongnai hingke video no chajakhai like khaidi tei share khaidi tei comment khaidi hingke malai next video o tini bagai asung nongnai bye bye.